Thank you po, Ate Misu. Kitang-kita yung dragon. Kasakay si Jonathan sa likod. Thank you po. Maraming salamat. Malaking tulong po yan kay Jonathan, guys. May pipili pa. Siyempre, 500. Paano? Ayan, tumama. Thank you po. Grabe siya. Ate Misu magalit 1K kagad Thank you po. Grabe pa Valentine's Day sa'yo Hello kay Tony Boy. Thank you po, Ate Misu. Maraming salamat. Sobrang salamat po sa'yo, guys. 1K binigay sa'yo, Thank you po. Happy Valentine's Day po. God bless. Ganda ng paboy naman ni Ate Misu kay Jonathan Hello kay Rizan Rivera. Good morning. Thank you so much kay Ate Misu. Sobrang salamat po. Hello Rolly Villegas. Good morning. One more. Umihirit pa Umihirit pa Ate Misu. Isa pa daw. One more. Sabihin mo, one more. One more daw, Ate Misu. Sabihin ni Ate Misu, sobra ka na, Jonathan Ngayon lang po, Happy Valentine's Day. Hello, visitor. Good morning. Thank you po sa pa-blessing, Ate Misu. May hirit pa. Hello, number 1. Good morning. May one more talaga. Pa one more talaga si Ate Misu. Thank you po. Sobrang salamat na po sa iyo, Ate Misu. 103 viewers. Ganda ng paboy naman ni Ate Misu. Kahit ano kinakaya. One more pa daw. Tama na yun. Bye-bye po. Happy Valentine's Day po. God bless po, Ate Misu. Thank you po. Ingat po. Ay, naubo. Relax. Bye-bye daw po. Ingat. Love you po. Thank you po sa pa-bless. Bye-bye daw. Bye-bye. Thank you so much, Ate Misu. Bye-bye. Love you daw. Love you. Love you daw po. Daming binigay sa'yo ni